slash enter cd exam enter cd mysql enter cdbin enter mysql spasi minus spasi root spasi min p spasi min h spasi 127 titik 0 titik 0 titik 1 enter create database db pesawat titik koma enter use db pesawat titik koma enter show data proses titik koma akan muncul seperti ini. Sekarang masukkan lagi create tabel pesawat buka kurung enter masukkan atributnya. Pertama kode dari pesawat spasi integer dalam kurung 11 spasi primary key spasi auto increment enter nama pesawat teks koma enter nomor kursi masih car kurang enter masukkan lagi create pesawat titik 2 ini ada sedikit kesalahan. Selanjutnya kita masukkan describe pesawat titik koma enter dia akan muncul seperti ini. Oke.